Нэһилиэк сынньалаҥын киинин саалатыгар бүгүн эр дьон муһуннулар. Ыаллыы сытар Кировскай нэһилиэгэ бильярд оонньуутугар күрэхтэһэ хамаанда тэринэн кэлбит. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйата Егор Федоров эдэр эрдэҕиттэн бильярд оонньуу сүгүрүйээччитэ. Толкуйдуохтааххын аан бастатан туран толкуйдаан атыахтааххын ханан хайда барарын киһи короче төбөтө хайдар бу спортка. Андакка үчүгэйдик күрэхтээбит оонньуубут бэйэбитигэр күн аайы оонньуубут. Октябрьскайдар спорт атын да көрүҥнэрин тэҥҥэ тутан сайыннараллар. Онуоха ыччат лидерэ, спортивнай инструктор Геннадий Федоров сүрүн көҕүлээччилэртэн биирдэстэрэ. То бильярдка быйыл хас күрэхтэһии аайы почти миэстэлэһиилэр бааллар. Иккис, үһүс бааллар этэ. Футболга эмиэ наар баар буолар. Үс иһигэр киирэбит. Баскетболга эмиэ үһүс буолан ылардаахпыт. Теннискэ уонна үчүгэйбит теннис Кэлиҥҥи кэмҥэ скандинавскай хаамыы киин сирдэргэ эрэ буолбакка, ыраах сытар тыа нэһилиэктэригэр кытта киэҥник тарҕанна. Ордук аҕам саастаах дьон дьиэ хаһаайкалара чэбдик салгынынан тыына, эттэрин-хааннарын тэнитэ тахсаллар. Бу нэһилиэк кытыы түөлбэтин олохтоохторо бэртээхэй дьарыгы буллубут диэн үөрэллэр. Дьиҥэр, биһиги бары тус-туһунан хаамабыт. Ким хаһан бириэмэлээҕин. Мин холобура сарсыарда алта чааска хаамабын. Мин билиим буоллаҕына 3-4 километрга кыра-кыралаан биирдэм барабын. А так нэдиэлэҕэ үстэ эҥин хаамтахха олох киһи айылҕаҕа сылдьарыгар олох иһиҥ-үөһүҥ наһаа үчүгэй буолар. Үчүгэй үчүгэй дии саныыбын. Хата айылҕаны кытта алтыһаҕын, көрөҕүн, күҥҥэ сүгүрүйэҕин. Бу курдук Октябрьскай нэһилиэгэр аныгы олох сиэринэн эдэриттэн эмэнигэр тиийэ спорт араас көрүҥүнэн үлүһүйээччи үксүү турар. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.